Saade on eestlased OnlyFansis ja oleme külas Heleri Tõkkel. No tere, Heleri, ei tea, millest alustada, kas sinu 13 kassist või millest sa oled nii värvikas inimene nagu lihavõtte muna. No, ma arvan, et mu tatoveeringud on ka nagu lihavõtte muna. Et ma ei tea, aga alustame kõige algusest ja vaatame. Alustame kõige vastuolulisemast teemast. Sa plaanid sügisel kandideerida EKRE nimekirjas kohalike omavalitsuste valimisel, aga ometi sa müüd internetis alasti sisu, pilte ja videoid. No kuidas, milline konservatiiv sind valima peaks? No aga mind ei pea käinud konservatiivi valima ja kõik teised võivad ka hääletada minu poolt. Et ega sa ei pea nüüd EKRE liige olema, et minu poolt hääletama hakata. Eks ja ole? Ka ikkagi EKRE pooldaja. No ei pea tegelikult ju. Selles suhtes, et ega mina ei aja ju ainult EKRE asju, nagu et ma olen ikkagi omamoodi inimene selles suhtes, et ma olenki natukene, kuidas ma ütlengi, nagu internetis googeldan, siis ma olen see liberaalsem konservatiiv. Kuidas sa sinna erakonda sattusid? Millised need põhiväärtused on, mille pärast sa sinna astusid? Mina tegelikult, noh, nagu ongi konservatiiv erakond, ehk siis me tahame tegelikult hoida alles ju Eesti asju, mis on head, vanad Eesti asjad, eesti keel ja sellised asjad. Ja nad on minu silmis hästi tugevad inimesed, keda võib-olla on natuke suunata vaja. No ma hea meelega tegeleksin selle suunamisega ka, et ma näen, et neist saab asja, aga natuke neid nurki tahaks lihvida. Milliseid nurki? No, kas on mingid väärtusi, mis sinu omadega kokku ei lähe? Kusjuures ma ei ütleks, et nii väga väärtusi, aga need sõnavõtud vahepeal on natukene liiga teravad. Et neid peaks natukene mõtlema ilusama ja parema sõnastusega ja natukene oma emotsiooni võib-olla tagasi hoida. No kuidas nemad teada said, et sa OnlyFansiga tegeled või kas nad teavad üldse? Nüüd saavad teada. Aga nemad said teada siis, kui nad ühesõnaga hindasid, kas mina nende erakonda sobin või sobi ja siis ma ütlesin kohe neile ära, et kõik kausalt ära rääkida, siis mina tegelen sellise asjaga. Ütlesin kohe ära seal, et ei tuleks sille üllatusi, et meedia hakkab kajastama ja neil pole aimugi ja rääkisin ära. Ja muidugi neil hetkeks oli ohoo, aga oligi, et töö nagu töö ikka ju. Ma ei tea mitte midagi, mis oleks seaduse vastu. Kas ei öeldud, et seksi tuleb teha ainult laste saamise eesmärgil või mitte raha teenimise? Ei öeldud mitte midagi sellist. Absoluutselt. Aga liigume edasi su tervise juurde. Tegelikult sa oled ju 10 aastat kannatanud multiskleroosi käes. Mm-hmm. Mis haigus see on ja mis see sinuga teeb? See on selline haigus, et põhimõtteliselt ta mõjutab kogu närvikeskkonda ja need sümptomid, neid on ikka väga palju. Et noh, mul on see, et mul on üleüldiselt on osaline halvatus, praeguseks üle terve keha. Ja see tähendab niimoodi, et ma ei tunne 100% mitte midagi ja vahepeal läheb lihtsalt täitsa nulli. Et ongi, et kui mul on halvemad päevad, siis mul ongi teises majas on ratastool olemas või on pikem liikumine. Ja lisaks on see, et vahepeal ma kuulen väga kõvasti, vahepeal ma näen väga, väga erksalt, vahepeal ma ei kuule midagi, vahepeal ma ei näe midagi. Siis on peavalud, siis on tasakaaluhäired, siis on nõrkus. See on neid asju on nagu maa ja ilmne. Kuidas noore naisena sellise asjaga toime tulla? Kohaned, ütleme nii. Et ongi halvaks päevaks, mul on plastiktassid ja on papp, taldrikud ja sellised asjad. Ja vahepeal ongi, et kui muud moodi saa, siis siin on hea roomata. Üleval korrusel ma näiteks ei käigi. Ja noh, mul on kontor ongi teises majas. Et sa kohaned, sa õpid, kuidas hakkama saad. Aga see ei tähenda, et ma kavatsen elu lõpuni haige olla. Millised selle haiguse tuleviku väljavaatud prognoosid on? No üleüldiselt on nad kehvad, aga seal on see, et see, et arstid ei tea, et on ravi olemas või et on võimalik terveks saada, see ei tähenda, et see on võimatu. See tähendab lihtsalt, et nad hetkel veel ei tea seda asja. Kas võib öelda, et OnlyFans on sinu tervise juures kõige lihtsam viis tegelikult raha teenimiseks? Ma isiklikult hetkel arvan, et see vist on üks väheseid viise, millega ma üldse saan raha teenida. Sellepärast, et ma saan seda teha täpselt siis, kui ma suudan teha. Et vahepeal ongi, ma teen 2 nädala jooksul korra sellise mitmetunnise fotosessiooni ja siis mul on tükiks ajaks pildid olemas ja videod, et juhul kui mul tervis ei pea vastu, et juurde teha vahepeal. Et see ongi, et täpselt siis, kui ma saan teha, ma teen.
Kui palju sa seal kuus teenid? Ma ei räägi sellistest numbritest, aga ütleme niimoodi, et väga-väga mugavalt elab ära. No võrreldes töövõimetustoetusega, mida sa ka vist saad, kui suur see oligi? Osaline töövõimetustoetus on olenevalt kuust on aga umbes 250, oleneb palju neid päevi seal täpselt. Et siis OnlyFansiga teenitud summa on ikka kordades suurem? Kordades suurem, jah. Kordades suurem. Vahepeal ohustab täitsa, kas ma seda toetust saan või ei saa. Et mida suurem number, seda vähemaks hakkab toomine. OnlyFansi konto on mul teelelaavs. Teelelaavs, aga see on tuletatud Raja teelest. Ja, oled sa suur kevade fänn või? Mina olen, ütleme niimoodi, et ma olen teisel kohal, sest mul abikaas on tohutu kevade fänn ja tema pärast see Raja teele tuli, sest kui me tutvusime, tema oli Facebookis Kentuki lõvi. Kentuki lõvi ja Raja teele? Siis ma panin endale Raja teele, aga siis mingi hetk Facebook keelas ära, et see ei ole mu päris nimi. No kas su abikaas on pigem Arno või Toots? Abikaas on täielik Toots. Absoluutselt, kogu aeg on igasuguse vidinaid kõik kohad täis ja nagu Tootsi taskud. No te abiellusite siis, kui te olite tundnud 11 pool aastat. Jah. Kriitikud ütleks, et selle ajaga sa ei õppi inimest tundma. Jah. Nüüd te olete olnud 3 aastat koos ja 2 pool aastat abiellus. Kas sa abiellusid selle inimesega, kellega sa mõtlesid, et sa abiellud? Ma ei abiellunud selle inimesega, kellega ma mõtlen, et ma abiellusin. Ma olen ausalt, see on palju ägedam, kellega ma nüüd abiellus olen. Et ta on need, me kasvame nagu koos ja meil on ühised suunad ja me mõlemad olemegi ajaga muutunud kõvasti ägedamaks inimeseks. Et see on nagu väga vahva. Ja ma võin öelda oma mineviku kogemustest, et eelmises abielus ma vist olin 1,5 aastat koos enne, võib-olla isegi kauem. Ja ma ei tundnud seda inimest üldse nagu välja tuli lõpus, nii et vahet pole kaua sa nagu koos oled olnud. Ja te abiellusite sellepärast nii kiiresti, et ees oli ootamas Ameerika reis ja te tahtsite pulmad teha Las Vegases. Tahtsime raha kokku hoida ka kausal, et reis nagu nii on. Mesinädalad ja pulmad täpselt samal reisil. Kõik korraga, absoluutselt. No, ja no, kirjelda, milline see pulm oli? Oh, sa juudas. See oli nagu väga äge, et oligi, et meil Elvis on elus. Muide. Et Elvis tuli meid paari panema, laulis meile, et meil on täitsa YouTube'is video ka olemas. If I can't help falling in love with you. Ja mida sinu abikaasa arvab sellest, et sa OnlyFansi sihu näitad? No esiteks oli abikaasa süü üldse, et ma seal OnlyFansi hakkasin näitama ennast. Tema sai minu peale pahaseks, et mina lubasin naljaga YouTube'is, et ma teen topless video endast. Ma tegin topless video, panin üles, aga see tähendas minu jaoks seda, et mul on toppi, mul oli kleit. Ütlesin kõigele, aga mul oli kleit seljas, see teedki topless, topita. Või kas teeb? No, minu jaoks tegi, aga abikaasa ütles, et aga nii ei tehta, miks sa lollitad? Ja siis ma tegin endale kõigepealt Patreoni, mis on sarnane nagu OnlyFans. Ja no, ma tegin siis ära oma selle topless asja. Ja eks raha oli ka vaja ja vaatasin, et mul tuleb 3 pildiga tuleb juba mitusada eurot. No see teks, mis siis jätkan selle asjaga. Sest ta teadis juba ennem seda, kui ma ei olnud ennast nagu mitte kuidagigi näitanud, et milliseid kirju ma sain, ahistavaid kirju ja alasti pilte mingilt meestelt. Ja, no. Milliseid kirju siis näiteks? Ma ei tea, kas seda võib kuskil üldse kajastada, aga no põhimõtteliselt, kuidas ma tahan siin pida ja saame kokku ja mingi ma teen sul õhtusöögi välja ja palju sa tunnist tahad. Ja mul on niimoodi, ma olen tagasihoidlik abielus naisterahvas. Mul ei olnud avara tegelikult teiga piltegi sel hetkel. Mul oli nagu, et mul oligi nagu, et mis nagu toimub. Ja siis mõtlesingi, et aga sama hästi OnlyFansis on see, et kui keegi saadab sulle riistapildi, sa võid raha selle vaatamise eest küsida. Seda ma olen kuulnud ja, et no. Saad 20 dollarit, paned hinde, kommentaari ja asja on vask. Sest Messengeris, Facebookis ma saan neid tasuta. Ma no, nii ei taha, et ma annan OnlyFansi linki, et saada seal. Oled sa siis hinnanud riistasid? Ikka olen hinnanud. Ja 20 dollarit tükk? Minul oli vist 10. Ise saad valida oma hinna. Minul oli vist 10, sest ma no, nii palju neid tasuta saanud, et siis no, suva, ma võin küpsi eest hinnata. Kas mõni on 10 punkti 10 ka saanud? Pigem ühed kahed, jah? Ei, et ühed kahed, aga kümmet ei pane. Vaata, see on ikkagi, kui sa päris elus oma käes ei näe, siis sa hinnata niimoodi. Aga kuidas sa seda sisu üles võtad pilte ja videoid? Kas abikaasa aitab filmida või paned aja peale või mis süsteem sul on? Abikaasa minu OnlyFansi sisust ei tea mitte midagi. Ta ei ole maksnud, ta ei näe, ei nii ei käi asjad. Ja mina ise täiesti teen, et mul on omad sellised
kuidas ma ütlen, mingi aluste peal erinevad valgused ja asjad ja kui päevavalgus aitab, siis kasutan seda, et mul on omad täitsa süsteemid. Et need pildid on ja videod on siis täitsa paljad ka? Absoluutselt. Ja abikaasa lihtsalt ei taha näha või tal pole 40 euri kuus maksta selle tellimuse eest? Minul on odavam, mul ei ole nii kallis, aga ma ei tea, ma annan ta rott kaas olla. Plus ta näeb mind kodus nagu nii, aga miks ma peaks maksma sellest, sa nagu nii näitad tasub. Aga kuidas ta ei saa armuga tõdeks? Kas sinu keha ei peaks ainult abikaasa silmadel olema? Eriti kui sa oled veel rahvuskonservatiivses erakonnas. Keha on vaba. Me oleme kõik saunas oleme tegelikult riieteta. Kas sa tänapäeva rannas bikiine oled näinud? Need on vahepeal napimad kui minu pesu. No teil on väga kunstiline kodus siin ümberringi laes on abikaasa on pannud sinu pildi, mis ta on puu peale siis põletanud. Jah, ta põletab. Siin on Queeni oma. Kas sa armusid selle puutöö oskuse pärast ka või? Ma võin konkreetselt öelda, miks ma armusin, sest mul oli alguses see, et ma võtsin teda ainult sõbrana, vaatasin, et ta on liiga armas inimene, ma hoian sellest teemale, sõber, kõik, siis ma läksin ta bändi proovi. Ja siis ta hakkas seal, ta on rockar, muusik, ja ta hakkas seal nii-öelda, noh, ma ei saa öelda laulma karjuma, mis iganes, siis mul oli kõik minu läinud. Et mul on see muusikutega see... Mis bändist on? Tal tegelikult praegu hetkel ei ole enam bändi, aga no pooleldi veel tegelevad, neil on karantiin. See tekiski korona ajal, tekis selline bänd. Nimega karantiin, jah. No räägime sinu kassidest ka. Muidugi räägime. Sul on 5 toakassi, 8 väljakassi, kes siis käivad naabrite juurest siia paremat elu ja süüa otsimas. Joo. No kuidas selline kassi lembus? Mis on? Nad ise tulevad. Kuda ma saan siis mitte? Kas nad on kõik ise tund siia naabrusest või oled ikka käinud võtmas pojana? Tegelikult niimoodi ei ole, et need, kes õues käivad, need on hakkanud ise nagu käima. Aga teised on kõik võetud kas siis tutvuste kaudu, aga enamus on ikkagi varjupaigast. Aga viiendaga oli see hästi äge kõige viimase kiisuga süsimust kiisu. Ma sain selle 5. aasta puhul endise abikaasaga, kui meil oli 5 aastat kooselu. Sain kingituseks 5. kassi. Ja süsimust kass 13. on sündinud ja abielu läks kolinal allamäge. Ja pool aastat hiljem umbes olin ma siis panin Tallinnasse minekut Tartust. Ja siis ma tegin endal Tinderi konto ja siis ma tutvusin oma Rauliga, ehk siis praeguse abikaasaga. Ja siis ma googeldasin teda ja siis ma sain ta perekonna nime teada ja selgus, et 5. kassi omanikud, endised sugulased ühesõnaga on tal. Et minu must kass ühesõnaga keeras mu eelmise abielu tuksi ja tõi uue mehe asemel. Et see oli nagu nii naljaks, et väga lähedased sugulased veel, et ma sain kohe uurida nende käest. Et sa said musta kassi Rauli sugulaste käest? Et ma sain kohe uurida, et mis mehega tegu on, et ma ei võõrastega niimoodi kokku ei saa, kui Tinder vaata on lihtsalt. Ja et ma uurisin kohe tausta kõik info ära, et kuda on, siis mõtled, et okei, selle mehega ma saan kokku. Sest ma usun väga saatuse märkidesse nagu tohutult. Elule ei saa, ei saatusel ei ole mõtet hakata vastu jamama, sellepärast siis hakkab valvastama. Eriti kui kassid suunda näitavad. Need kassid olid sul siis 5 tükki juba eelmises kodus Tartus. Eks mehele ei jäänud ühtegi kassi? Ei. Ostku ise endale kassi. Täpselt. Võttis koera nüüd ja. Mind ei huvita, mis ta tegi. Aga aitäh sulle selle intervju eest ja soovin sulle edu nii alasti fotode maailmas kui poliitika maailmas. Aitäh!